M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu inanso ya Tilankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mu nyengo ya Lent pa zinthu zosiyanasiyana zimene tikuyenera kuchita komanso kusachita, komanso kusinkhasinkha kwambiri za moyo wathu wa machimo, ndipo kuti machimo amenewa tiwalape ndi cholinga choti tikonzekere bwino chaka cha Pasaka. Mu programu yapita ndimakamba za nkhani ya nsanje, ndipo monga ndanena tikuzilumikiza ndi uthenga wabwino umene tinawerenga la Mulungu lachiwiri mu nyengo ino ya Lent, umene unali woti Ambuye Yesu Khristu anasintha maonekedwe awo pa phiri paja. Ndipo popitiriza ndi nkhani ya nsanje, mu programu yapita ndidanena kuti nsanje imabwera kapena mizu yake kapena maruti ake alipo angapo, ndipo ndakamba za root ina imene ndimati makhala inferiority complex, kapena kuti kudzionera m'munsi munthu kapena kudziderera. Chifukwa cha chimenechi ndimafuna kuti ndikhale pa mpikisano ndi anzanga amene mwina iwonso mpikisano sakudziwa ndipo sadziwasona kuti ali ndi mpikisano ndi munthu wina. Kachiwiri ndimanena kuti china chimene chimabweretsa nsanje ndi kusavomera kunena kuti anzanga ali ndi matalenti kapena mphatso zina zimene ineyo ndilibe, ndipo kuti izi zimapangitsa kuti muzochita zathu zonse tikhale ndi mtima womafuna kusawakondwera kapena not to appreciate zina zimene anzathu ali nazo. Mapeto ake mtima umenewu umabweretsa non-complementarity, ndipo ndinkakamba za chitsanzo cha kuti ngakhale m'banja kumene ndizomvetsa chisoni kapena zochititsa mantha kuna ngakhale m'banja anthu amathu machitirana nsanje. Mamuna achita nsanje mkazi, mkazi achita nsanje mamuna wake. Chonsecho ndanena kuti Genesis ikutiuza kuti anthuwa ndi thupi limodzi. Chifukwa chosafuna kupangana complement, zifukwa zina munganena ngati za gender zimene anthu sazimvetsa bwino ndi zina zotero, mapeto ake nkhale nyumba moja amayi ndi abambo akumachita zinthu mwa mpikisano. Mapeto ake amapanga safa kapena amene amavutika amakhala ana. Ndipo ndimafuna ndipitilize pamene papa kunena kuti ma family breakdowns amene alipo lero lino tikawasuzumira, osati wonse koma ena mwa iwo watakaundi 5% ndi yayikulu percentage imeneyoyo, tiona kuti competition ndimene yavuta. Uyu wapeza ntchito yabwino, inenso ndisakasaka ndipeze ntchito yabwino. Uyu asakhale breadwinner, inenso ndifuna ndikhale breadwinner. Uyu asakhale zakuti. So muzaona kuti inside the family muli competition yodabwitsa, muli competition yotetsa nzeru, muli competition yozizwitsa kuti koma root ya zimezi ndi chani. Monga ndanena ndi kuti mwina kusapangana complement, kusavomereza kuti ine ndi mphatso izi, uyu ali ndi mphatso zina, ndipo kuti mphatso zizi tikazika pamodzi zipanga kuti banja lathu likhalira bwino. Izi zimapangitsa kunena kuti ngakhale banja lathu limene lisakhalira bwino, ndipo ndi tchimo limene ino amene muli m'banja mukuyenera kulisuzumira bwino kwambiri, ndipo ndi tchimo litena kulichotsa msanga chifukwa limawononga ndipo likuwononga kamvetsedwe koona kabwino ka banja. Tibweranso mu mpingo, izinso nzotiyenera kuzinena ndithu kuna kuti nthawi zina even among anthu amene tikugwira mu mpingo, kaya nsembe, kama brother, kama sister,
mwinaso seminary kapena anthu amene houses of formation. Nthawi zinaso tidzaona kuti chifukwa cha competition unnecessarily iziso pakati pathu zilipo ndipo zimatha kuchitika. Muona kuti amatha kudziwa pamene udzonthana kuti awa ali ndi talent imene ine ndilibe, ndipo timapeza vichewa vamtundumtundu vimene pangitsa kuti anthu ena aja they shouldn't be recognized, kapenanso kuti anthu ena aja asaone ngati kuti achita china chilichonse. Izi zimaphanso relationships pakati pa anthu amene akutumikira aja atumiki aja, komanso zimatha kufalikira kwa Akhristu, chifukwa Akhristu ayembekeza mwachitsanzo kunena kuti amene akutitsogolera kandi ansembe kandi assistant kandi brother kandi religious kandi ndani, they set the pace, they set the example. Izi ngati saziona zimatha kupangitsanso kuti mwina anthu ataye chikhulupiriro mwatsogoleriwa, chifukwa chonena kuti zimene akuchita mwina ndi zimene amalalika zikusemphana kapena sizikugwirizana. Tionanso kuti nthawi zina chifukwa cha non-complementarity of my talents amene alipo pakati pawo, tionanso kunena kuti pamakhala tukayimbe even nsanje between this one and that one, uyo ndi uyo. Kukayang'ana root cause ndi chani? Mwina zinthu zazi zopandanso ni mchere omwe, koma chifukwa chonena kuti sindidakhutira ndi zimene Mulungu adandipatsa, ndimafuna kuti ndikhale zonjezera kapena more than what God has given me, kuona kuti in so doing mwina nditha kugwa mu zinthu zina zopitirira zovuta. But chifukwa choti ine sindikukhutira with what God has given me, end result imakhala kuti pakati pawonso pamatha kukhalanso mpungwepungwe, pamatha kukhalanso kukukana, chifukwa chonena kuti pali non-complementarity kapena non-appreciation of zimene wina ali nazo, mphatso zimene ena ali nazo, ndi mphatso zimene mamoti zimange in the end, chifukwa choti pakati pakepo palowa nsanje zimakhala kuti zikumasula. Tikabwera in politics the same, ndiponso tchimo ilili tikuyenera ndithunso kuti ife amene tili atsogoleri mdziko tilivomereze, kandi political party to political party, kandi individual to individual. Tikuona kunena kuti pakati pathu ngati ma politicians zina zake zikulephera kupita patsogolo, zina ziti zinena mosayepula. Ngati anthu munena kuti you form one government, zipani zosiyana-siyana kupanga ngati boma limodzi, and ngati mkatikati mwanumo mulibe equity and equality, zimabweretsa mavuto. Chifukwa chimene chichitika nchonena kuti muonanso kuti mkatikati mwina mwachitsanzo ene ngati tonse alliance, china chimene chipangitsa kuti dziko lisayende is inside fighting based on mwina nsanje zoti uyu asafike apa, uyu asafike apa, uyu asakhalechi, end result chaos. Recent development ngati ndizoona, I think ndizoona ndithu, where munthu mumuchotsa pa udindo wina because adachita zina zake, and in view of non-compliance of the law, yemuja mumutenga ukampatsanso another position in the same government. What are you saying? What are you telling people? And now mukabwera mankudzanira kuti tichite zakuti, who listens to you? Nobody will listen to you. Why? Because what you are doing is zonekera poera kuna kuti you don't care about feelings of other people, even about the feelings of Malawians. Kuna kuti you have zero care. And this is what brings conflict. If I want to go zomwezo, ena kama kuti tsone ndachita chakuti adantere, ndachita chakuti adantere, ineso ntere, whatever ntereyo means, but this is what will happen. Choncho zimene ziyazi matobweretsa unnecessary envy. How? Because unakadachita china chake osachotsera ntchito, aone ngati inuyo mwamukondera. Kukondera kumene kujako generates, creates envy. No.
question about it. And as a result, how do you expect a country to develop? Sizingateke. And again, tipangeli piti zimene khatu kunena nthawi zambiri. If you say dziko la mani dziko lopa mulungu, you ask the question, really? With all this in the background. Choncho pakati pathu, ngati sitichotsapo mtima wa nsanje, it's going to be very difficult. Kuti poyamba, ma communities apange grow. Chifukwa complementarity kulibe. Mabanja apange grow. Chifukwa complementarity mulibe. Dziko lipange grow. Chifukwa complementarity mulibe. So nyengo ya Lent ya 2023. Let's reflect together as Malawians. Ndiziti zimene zikubweretsa mpungwepungwe. Ndizi zimene zikubweretsa nsanje. Ndizi zikubweretsa division among us. And it is rose chala monga metikenera kunena. Osati these sensational issues. Fonso nthawi zinaso ku Malawi timakonda sensationalism. Chifukwa choti munthu sadali zimene ife timayembekezera, we find words and what. Sadachititsa nacho kuti koma nthawi zina chifukwa choti we are not reflective. Pa zimene zachitika zija, reflective to events, reflective to situations, reflective to what other people are saying. Because we are not reflective, mapeto ake timangoyankhula zinthu kubwebwera. Because we like sensation. A country that does not reflect cannot develop. Zimene zimandikumbutsa philosopher wina Socrates amanena kuti a life of non-reflection is not worth living. So let's reflect on envy. Imeneso li mu nyimbo ya mtundu watu. How has envy destroyed Malawi? Let's look at envy and reflect on envy. How has envy, Sanje, destroyed families? Let's look at envy and reflect on envy, Sanje. How has it destroyed churches, institutions? Nyengo ya Lent ya 2023 ndi tchimo limodzi lalikulu limene tinena kuti tililape. Uthenga wa la Mulungu wanena kuti Ambuye Yesu Khristu adatembenuka maonekedwe kuvala ulemerero wake kutinso zimene tidzakhala nazo. So this by extension zikutanthauza kuti inenso ndine we need to transfigure, we need to transform, we need to change. Lenten season ya 2023 kuti tikhale a Khristu enieni, kuti tikhale ndi umunthu weniweni, we have to reflect on envy ngati tchimo lalikulu limene lasowetsa mtendere, likutisowetsa mtendere, ndipo limene likupha ma communities and ma societies and ma institutions. Kodi Ambuye Mulungu atithandiza bwanji? Ifeyo tithandizana bwanji ena? Ambuye Mulungu atipatsa Lenten season as a time of reflection. Tiye tisinkhesinkhe mozama za nyengo ya Lenti. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tikuthokozani chifukwa mwatizindikiritsanso lero kunena kuti tiyenera kutembenuka ndi kusintha pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tithandizeni kuti muzochita zathu zonse tibweretse umodzi ndi mtendere, tichotse nsanje pakati pathu, kuti potero machimo athu atakhululukidwa ndinu tidzathe kuchita chaka chachikulu cha Pasaka ndi mtima yoyera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.